Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasambahan jamba ka tangah. Sutan Saidi, ka barundiang sapatah, Sutan Saidi. Laluanlah, Tuan. Sabalun parundiangan ambo tibokan kabake Sutan Saidi, adaik kito barundiang di adapan niniak jo mamak, rela jo maaf kito mintak pado baliau. Samo-samo, Tuan. Apo pun nan ka jadi buah parundiangan di ambo taranta kabake Sutan Saidi, sambah manyambah kito pulangkan pado Allah, salawat jo salam kito puhunkan kapado Nabi, jo parundiang sajo ambo tibokan kabake Sutan. Sungguah pun Saidi surang tampek ambo manibokan buah parundiangan. Lah sarapek-papek nolah niniak dengan mamak, pangulu nan gadang basa batuah, tuangku nan duo tigo pasalewan, sarato dunsanak karapatan nan hadir di ateh rumah gadang nangko. Indak diatok dibilang gala, ka ganti atok pambilang gala, jo salam sajo ambo muliakan. Samo-samo, Tuan. Ka bukik kudo dilajang, ka lauik pincalang dilapeh, ka rantau surek dilayangkan. Di kampuang nan baumpuak, di nagari nan babanja. Baa di kampuang nan baumpuak, nagari nan babanja. Alah dilapeh anak mudo surang jo baduo, nan bacapek kaki baringan tangan, batutua bapasiah lidah. Manamuilah niniak dengan mamak. Baa undang niniak mamak juo. Padi siarang-arang samaikan, direwai jo ujuang jari. Janji bakarang alah badapati, ikara pun alah bamuliakan. Labuah nan golong alah baturuik, jalanan pasak alah batampuah, lah tibo cando di halaman tanggo. Janjang talangkai alah batingkek, pandua tabantang alah badamiak, lah tibo di ruang tangah. Maingong suok jo kida, mamandang ilia jo mudiak, nampaklah niniak dengan mamak, sarato silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lalu basalam bajawek tangan. Lapiak takambang lah bakiduduak-i, kok bilang duduak lah sahamparan, kok tagaknyo pun lah sahidaran. Rokok bagiliang alah baisok, siriah bakapuak alah bakunyah. Pun baa anyo lai. Awa dikaji sakutiko, kok akia dibaco niaik jo nasa. Lai taniaik jo tanasa di kami silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nak manganangahan sapanjang adaik. Manonyo sapanjang adaik? Sadundun cerek nan jo teko, sairiang jamba nan jo idangan. Kok ditiliak dipandang rupo, disilau dipandang ruman, bilangan cukuik susunan samparono. Gabak di hulu naknyo ujan, cewang di langik naknyo paneh. Takilek padi nak rang pauah, baniah ka tanah rang tugakan. Takilek aia di kibasuah, alamaik ka nasi ka dimakan, kabake niniak jo mamak sarato si alek nan di tangah rumah. Kok kandak nak dibari, pintak nak dipalakuan ko, Sutan Saidi. Lah sampai Tuan manindiang. Alah, Saidi. Manyo, Tuan. Sabalun kato bajawek gayuang basambuik, adaik kito barundiang di adapan niniak jo mamak, rela jo maaf kito mintak pado baliau. Apo pun nan ka jadi buah parundiang di Tuan taranta kabake ambo. Indak ditikam jajak, ditikam jajak kok lupo, dititih batang kok patah. Kilek baliuang alah ka kaki, kilek camin alah ka muko. Baa nan taniaik tanasa di silang nan bapangka, karajo nan bapokok, nak manganahan sapanjang adaik. Manyo nyo sapanjang adaik? Sadundun cerek nan jo teko, sairiang jamba nan jo idangan. Kok ditiliak dipandang rupo, disilau dipandang ruman, bilangan cukuik susunan samparono. Gabak di hulu naknyo ujan, cewang di langik naknyo paneh. Takilek padi nak rang pauah, baniah ka tanah rang tugakan. Takilek aia di kibasuah, alamaik nasi ka dimakan, kabake niniak jo mamak sarato si alek nan balingkaran duduak. Kan baitu bana lalu no, Tuan? Nah, iyo bana, Sidi. Amanyo, Tuan. Sapanjang parundiang Tuan nan taranta kabake ambo, alah di adaik nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Sungguah pun di adaik nan bapakai, di cupak nan baisi, karano kito duduak di adapan niniak jo mamak, sarato si alek nan di tangah rumah. Dibawok parundiang Tuan tu jo mupakaik manjapuik angka buah barino, lai dingano adat kato nan baitu, Tuan. Sampai, Sidi. Alah, Tuan. Sapanjang parundiang ambo nan taranta kabake Sidi, alah di adaik nan bapakai, alah di cupak nan baisi. Sungguah pun di adaik nan bapakai, di cupak nan baisi, karano kito duduak di adapan niniak jo mamak, sarato si alek nan balingkaran duduak, dibawok parundiangan ambo tu jo mupakaik manjapuik angka buah barino, lai dikano adat kato nan bantun-bantun bana lalu no, Sidi. Nah, iyo bana, Tuan. Indak lai sidi, samulo kato dianta ka tangah, kok barek bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampiang, baoklah di sidi katonyo bapakaik, sipaik mananti ambo sidi. Amanyo Tuan, tabalah rimbo nan ka ambo turuik, jalan panjang labuah baliku, 10 koto jalan basimpang. Jalan panjang nan ka ambo turuik, kok talalai ambo manggumbalikan, sipaik saba Tuan pakai. Sakiro-kiro sidi. Kumbalinyo, Tuan Manindiang, parundiang kumbali, Tuan. Sabuiklah sidi. Baa dari nan sabanta ko parundiang Tuan lah babaok duduak maingong, tagak mancaliak kabake niniak jo mamak, sarato si alek nan balingkaran duduak. Kok ka bukik lah ambo dakikan, ka lurah lah ambo turuni, ka bukik dapek angin nan sajuak, ka lurah dapek aia nan janiah. Dari baliau maanta ka ambo, di ambo maanta sampai kabake Tuan. Alah bana ka dianta? Bana sakali sidi. Antano di ambo kabake Tuan tantang kandak silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok kandak babari, pintak bapalakuan. Baa ibaraik nabang kayu, tabanglah di nan pangka, kami sisiak rantiang ka ujuang, ko lah ka babari no ko Tuan Manindiang. Lah sampai sidi. Alah Tuan. Baa dari nan sabanta ko parundiangan ambo lah sidi baok kato jo mupakat bana jo baiyo ka dapan niniak jo mamak sarato si alek nan balingkaran duduak. Lah dapek bana sapai batamu paham saukua, baliau maanta kabake sidi, sidi maanta sampai kabake ambo. Antano di sidi kabake ambo. Tantang kandak silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kok kandak babari, pintak bapalakuan. Baa ibaraik nabang kayu, tabanglah di nan pangka, kami sisiak rantiang ka ujuang, baitu bana buah bari no sidi. Nah, iyo bana, Tuan. Indak lai sidi, pulau aia Lubuak Kilangan, pandan tajombo ka muaro. Ambiak aia basuahlah tangan, jo bismillah samo kito muloi sidi. Samo-samo, Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam, Manindiang Basa.